إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. ثم أما بعد، أيها الإخوة من المسلمين والمسلمات، أحييكم بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pipi sẽnga ne Wẽnnaam yʋʋre, pẽgd bʋd fãa sõma ne Wẽnde. D pẽgda Wẽnnaam pẽgd sẽn yɩlge, la d kot Wẽnnaam sõngre ne tʋʋm sõme tombo, la d kot Wẽnnaam t'a yaaf zunub rãmbã fãa gilli, la d kot Wẽnnaam t'a maan rũudum tɩ yɩ wẽn fãa gilli. Ned la ninga Wẽnnaam sẽn kãnda soaba ne soab la zu-noog soaba, tɩ ned bʋd fãa ka be n tõe n mensa Wẽnnaam kãndgr poore, Wẽnnaam kãndr fãa gilli. Ned la ning Wẽnnaam sẽn basa soab n pa kãnde, ned ka be n tõe n kãnda Wẽnnaam sẽn basa wa poor ye. D kota Wẽnnaam gũudum tɩ Wẽnnaam maan rũudum tɩ dɩ meneng la meneng sabab rãmba. D tabla d sũur ne hakɩɩk n belgd n wilg tɩ Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam pa yiib, Wẽnnaam pa tãabe, Wẽnnaam yaa naab sẽn pid pidb gilli, tɩ Wẽnd pa tar bãmb n taag, pa tar bilg n taa ye. D kot Wẽnde Wẽnde sõngr fãa gil ne roɛɛg sẽn manega. La leb n tabl d sũur ne hakɩɩk n belgd n wilgd tɩ tõnd tikd Habi Mohamadu sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yem yɩlenga tɩ Wẽnnaam tʋgsba tɩ wa taas dĩinã. Nabiyaam taasa yʋʋm 63 alkadre dĩinã fãa pida yʋʋm 63 pʋgẽ. Bũmb pa kete n na togs ye, dẽ la b kɩbe wa yãkengr bala. D kot Wẽnde Wẽnna pʋʋs nabiyaamã la a tɩlga ne a zãma la sahabãmba la ned woo ned sẽn dɩk bãmb fũula rɩkd sẽn maneg n nan tall n tãabã fʋʋsg raare. Wẽnna naagã fãa yel beelme. Rel wã fãa poorẽ ninga taab sallame kot Wẽnde Wẽnna yʋlsdo, Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna maanr vɩɩmã fãa yella albarka. Rel rũnnã Wẽnnaam maana tõnd segl sõngo tɩ leb n paam taaba Wẽnnaam no-yɩlenga pʋgẽ, n na n naag taab n sõse Wẽnnaam dĩinã sõsga, tɩ d sõsa arzũma n toog tɩ wũn toog lilli mikame tɩ wũn toogã sẽn lilla yaa lebga cuuga rasem 14 yʋng la tɩ zĩ wã, cuuga rasem 14 yʋng la tɩ zĩ wã, yaa jumada l-ula wa cuuga zemsd Wẽnnaam tɩ n tʋm hijra alayhi salatu wasalam. Yʋʋm 1943 zabre. A zemsga ne nasaar dam kiuugo le 27 décembre 2021. D kot wẽnde wẽnna bark d vɩɩmã fãa sẽn kẽnda, wẽnna maneg tõnd fãa alhaal dãmba, wẽnna yɩlgd tʋʋma, wẽnna yɩlgd alhaal dãmb fãa gilli. Rẽnd mikame tɩ d be suratu Almaida n yit Wẽnnaam Alqur'an kẽengã pʋgẽ, tɩ sẽn da loogã tõnd da karemame tɩ ke ayai 14. Ayai 14 wã neda na n yiki tɩ يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير. Tɩ nan kose Cheikh Yunus b sõngame aya wã: فليتفضل مشكورا مأجورا. يا أهل الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسول يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم ما 19. يا أهل الكتاب. القرآن كلام. 19، 19، 19. كويس. يا أهل الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسول يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ونذير. قد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى. مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي، فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة تتيهون في الأرض، فلا تأس على القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض، فلا تأس على القوم الفاسقين. Rende aya wa karma wato na wasu wannan wanda be a tafsira zuwa irkoto wanda wanda ma ni sai son aya wa ko ai wanda kedma alhason mi kam ti aya ta ni aya ni kullowa abba mu kenan ko da ta gwamnati ta kwanta ta ne yahuda ba bãmb yɩlgame me tɩ bãmb yaa Wẽnnaam koamba, bãmb yaa Wẽnnaam koamba. La saadãmb me yeelame tɩ bãmb yaa Wẽnnaam koamba, la Wẽnnaam yagsem lame, Wẽnnaam yagsem lame. Ya bõe yĩnga yaa neb sẽn dat n wilgre tɩ bãmb me yɩɩre Ãdem-biig zogd yaa woto zugum la ãdem-biig rata ãdem-biig wakat fãa ãdem-biig ratame tɩ be tɩ yẽ n yɩɩde. Wẽnnaam yaool n pa sak woto ye, Wẽnd sẽn yiisa soab n yɩɩde. Ãdem-biig sãn bãnga menga alkadre, a bãnga Wẽnnaam. La ãdem-biig fo sãn ka bãng fo menga alkadre, fo rɩk fo menga n tʋta zĩig ning n daglme yɛla fo boond tɩ waoog fo menga. Wẽnnaam sã n waoog fo yaa nin-tɩrg wa, la Wẽnnaam sã n pa zẽk fo tog n taas fo menga zĩig ninga yẽ alhaal yoogo. Wẽnna maan segl sõng Wẽnna kɩ tɩ d bãngr mense. Rẽnd rũnnã kɛ tɩ yaa bãmb la sẽn momda bala. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: ya ahla alkitabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min arrusuli an taqulu ma jaana min bashirin wala nadhir, faqad jaakum bashirun wa nadhir, wallahu ala kulli shay'in qadir. Rẽnd ayar kãnga gomna ne zama yiibã fãa soab yahud dãmba la ansaar dãmb sẽn yaa chrétienmã tɩ b fãa yaa yaab yɛm kõmba, ya bani Israɛl dãmba. La Wẽnd sẽn dɩk gomdã n togra n wilg tɩ nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a tʋmsgã buudmã ne bãmb fãa gilli d kelg Wẽnd sẽn goma wã. Wẽnd sẽn na n goma yeelame tɩ yahud dãmb kelg neere, nasaar dãmb me kelg neere. Ya ahlal kitabi, Wẽnnaam boolame tɩ yaa yãmba gafrãm dãmba gasbʋs la b n tik n boola taurata tũudba linjiila tuudb la b n boola qad sɩd la hakɩɩg pʋgẽ wã jaakum rasuluna tõnd tẽn-tʋʋmã waa yãmb nengẽ. Allahu akbar. هذا تشريفا للرسول محمد صلى الله عليه وسلم. تنتن توما محمد وعيم نيني أو نيجي يم تيام إلى أكل على بيام بيكال بيزن كل حبيب محمد صلى الله عليه وسلم. باتي يا نبي تلزم. Baa tɩ saam dãmb yɩ nabiyaam dãmba, yãmb mi kelg nabiyaam kãngã tɩ dũniyã woto Wẽnd pa bʋtɩ Wẽnd kũudã yaa buudã ye la Wẽnd yãk n kõt ye. Wẽnnaam koeta buudã fãa gilli. Rẽ kɩt Wẽnd yeelba: qad jaakum rasuluna, ad tõnd tẽn tʋʋmã waa yãmb me nengẽ, yubayyinu lakum, tẽn tʋʋmã kõta yãmb vẽenem, tẽn tʋʋmã vẽnegd n wilgda yãmba, ala fatratin min arrusuli, wãnkat sẽn zĩndi n yɩ wãnkat woogo tɩ tẽn tʋʋms pa wa wãnkat kãngã pʋgẽ ye, wãnkat sẽn zĩndi tɩ wãnkatã wooglgame tɩ tẽn tʋʋm pa wa wãnkat kãngã pʋgẽ ye. Tẽn tʋʋmã Mohamad waame alayhi salatu wassalam la n kõ yãmb vẽenem alhãn-kãngã pʋgẽ. Bõe yĩnga an taqulu yaa sẽn na yɩle tɩ yahud dãmbã la chrétienmã yãmb da wa tog n paam bʋʋm alkiyaoom daare na n zẽk koɛɛg Wẽnnaam taoore n bao yiib zĩig ye. Yaa sẽn na yɩle yahud dãmb sẽn yaa mitba, chrétienmã sẽn yaa mitba, b ra wa tog n paam n na n zẽk koɛɛga alkiyaoom daare Wẽnnaam nengẽ na n bao yiib zĩig n yeel yaa: ma jaana min bashirin. Ad bãmb n zĩnd dũni tɛka t'a Nabi Musa looge, a Nabi Isa looge, sũ-noogd kiba kõt ned baa ye pa tol n wa ye. Bashira yaa sũ-noogd kiba kõta n tũud ne tẽn-tʋʋm zɩlemde n wilg tɩ ned wa ned sẽn tũ Wẽnda na n paama arzẽna. Bashira maana yaa boto. Wala nadhirin, yaa sẽn na tũ tɩ yãmb da wa tog n paam koɛɛg n lek n yeele tɩ bugsd buud fãa pa tol n wa yãmb nengẽ n bugsd nebã tɩ b sã n pa yem Wẽnd n tũ Wẽnde, b na n kẽ jahannam ye. Yaa sẽn na tũ tɩ yãmb da wa paam sor n gom gom-kãngã ye. Rel d sã n na n ges aya ra zikãngã mosã, a aya ra sɩd yaa vẽenega. Aha, aya ra yeelame tɩ tõnd tẽn tʋʋmã waa yãmb nengẽ n vẽnegd n wilgd yãmba wãnkate sẽn looge tɩ wãnkat kãngã pʋgẽ tẽn tʋʋm buud fãa pa tol n zĩnd ye. Rel ne tafsir wẽmba kõ vẽenem a Nabi Isa loogr poore Wẽnd pa leb n tʋm tẽn tʋʋm buud fãa ye. A Nabi Isa sẽn maan kaame, bɩ maana a Nabi Isa Wẽnnaam sẽn zẽka t'a rʋ-saaga n tɩ be saag n na n wa wa n pɔg Annabi Mohamad sharia wa yẽ loogr poore tẽn tʋʋm buud fãa pa wa dũni ka ye, sãn pa Annabi Mohamadu sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Isa me sẽn wa n looda, a kõb la kibar wɛ, a kõb la kibare tɩ be Linjiilã pʋgẽ, tɩ alqurana sɩdga Linjiilã gomde. Annabi Isa sẽn yetɩ bõe: wa id qala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa koɛɛla yã wã: falamma ja'ahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Annabi Isa yeelame: yaa yãmba bani Israil dãmba, bãng tɩ mam ya tẽn tʋʋma ya Wẽnd sẽn tʋma soab tɩ m wa yãmb nengẽ, la mam mikame tɩ gaf n deng mam taoore sẽn boond tɩ taoorata, tɩ Wẽnd me kõ maam gaf tɩ m tall n wãne, la mam na n kõ yãmb kibare tɩ tẽn tʋʋm n wat mam poore, tẽn tʋʋm n wat mam poore tɩ ya sũ-noogr kiba tɩ yãmb me kelg n deeg n ming y nengẽ. La a sã n wa tẽn tʋʋmã yʋʋra na n yɩ Ahmad. Nabi Isa togsame wã, Wẽnnaam yeelame tɩ wãnkat ninga tẽn tʋʋmã sẽn wa n wa b nengã mosã, la b yetɩ yẽ wã sẽn tar n tʋmd wã yaa tɩɩm pa sɩd ye. La bani Israil dãmb gaf rãmbã pʋgẽ, a Nabi Isa yeelame tɩ mam na n loogame la ned na n wa, a yʋʋra la Baariklit, a yʋʋra la Baariklit. A Baariklit sã n wa, falahu lkullu, Wẽnd koeene gilli yãmba bani Israil dãmb basẽ n tara fãa gilla y pʋgẽ yẽnda. Rel yel-kãngã pʋgẽ wã, yahud dãmbã la nasaar dãmbã b miime Annabi Mohamad alhaala. La b mi sɩfa la b mi yɛla fãa gilli yẽn kɩt tɩ b yaab rãmb yik yʋʋm ka tɛka yʋʋm kobse n wa tilg n be Mandĩinã n tar tẽn-sõngõ tɩ bãmb na n doga yaa b étude nasaar dãmbã b étude dãmb yahud dãmb étude dãmb b miã na n zĩnd tẽng ninga tẽngã alhaale la bãmb yĩmem t'a na n doga tẽngã zagl n yaool yik waka nabiyamã sẽn wa mosã la b yetɩ gese pa yẽ wã la b yɩɩdẽ yẽ la Wẽnnaam gomd neba: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل، فترة من الرسل. مها تفسير مهم واني كويس كتك بينري النبي إيسا لوغا من به دنيا نانتا yʋʋm kob soobe tɩ tẽn-tʋʋm buud fãa pa zĩnda pʋgẽ ye yʋʋm kob soobe tɩ dũni zaka yaa vɩʋʋgo tẽn-tʋʋm buud fãa pa tol n zĩnda pʋgẽ ye b waa ne koɛɛsã taaba yʋʋm kob soob la pis soobe sãn na goma woto sãn na goma yʋʋm kob nu la zaka la sã n pa yʋʋm kob soobã zuga yẽ me yaa sõma tẽng n sogra tẽn-tʋʋm buud fãa pa zĩnd ye tɩ dũni wã wakat kãngã ya Bani Israil dãmb la wẽn mitba dũni gilla fãa ya lika dũni gilla fãa ya kʋ-taaba dũni gilla fãa ya wẽg taaba del la Bani Israil dãmb kɩdg sẽn be be n ya tawhid dãmbã sẽn tẽeg b tɩrg tẽeg tɩrg sẽn pa tẽeg b tɩrg me be yẽn kɩt tɩ d na n mikame tɩ gaf-rãmb pʋgẽ neb sẽn gom Wẽnnaam tẽn-tʋʋm sɩfa alayhi salatu wassalam tẽn-tʋʋm sẽn wa n wa tɩ dũni wã me alhaal ning pʋgẽ wã tɩ b yetɩ bõe bada wa biqa'u l-ardi zulmun wa zulmatun fa ashrakat al-arja'u wa nkasha'a al-karbu yã wã ya yɩɩla rãmb sẽn yɩɩnde n gom nabiyamã sɩfo alayhi salatu wassalam yetɩ bõe bada nabiyam yella pukame nabiyam yella pukame wa biqa'u al-ardi tɩ dũni wemsã fãa gilla zulmun ya wẽg taab n be be zulm kãngã ya wẽg taab n be be ned sã n tar pãngã t'a tõe n deega to paga ned sã n tar pãngã t'a tõe n doga to arzɛka ned sã n tar pãngã t'a tõe n koɛɛ to ned ka be n na n gom ye diini wa n loeem diini pa tar pãng ye mizan ka be wa zulmatun la kif n liki la pid dũni ya wẽg taaba alqawiyu yakulu daif la kif n da tar pãng wãnkat kãngã tɩ nabiyaam wa fa ashrakat al arja tɩ la ilaha illa allah na n sãeeg n na n kẽ dũni n wilg nebã tɩ b ra rɩk n meng n bas ne bag-bogdb ye n wilg nebã tɩ b ra rɩk n meng n bas ne tɩɩm maaneb ye n yaa tɩ saoodb n sãam nebã vɩɩm n wilg nebã yamã puk tɩ b rɩk n meng n del ne Wẽnd n bao halaale tɩ b rɩk n meng n del ne Wẽnd n bas wẽg taaba wankasha alkarbu tɩ keelem lak n bas nebã rel nabiyaamã waang n yɩ sababu tɩ dũni meng paam laafɩ nabiyaamã waang n yɩ sababu tɩ wẽngã fãa looge Wẽnna kell n tus wẽngã n zãagdo la nebã sã n wa vɩɩm n bas nabiyaamã alhaal la bas diinã wẽngã na n le waame wẽngã na n le waame tɩ kʋ-taabã paam pãnga wala d wʋgem dũnd rũnnã wã kʋ-taabã sẽn paam pãnga wẽg taabã sẽn paam pãnga ya diinã sẽn pa tar pãng yẽ ne bala ned fãa kẽeda be pʋda meng diinã n tʋma sẽn na n tʋm ned fãa kẽeda be maana meng wẽnd zoɛta maana meng wali bawa sẽn na n bao la diinã karemdbã sã n yaa wʋsg tɩ ned fãa rɩk gafa n ges yaa la s gesa zagl goama yaa la s rɩk gafa n ges yaa la s gesa zagl tʋʋma yaa la s rɩk gafa n ges yaa la s gesa zagl boolga yaa fo meng n miin tɩ yã wã n tar goama wallahi yaa vɩʋg pa sɩd ye yaa vɩʋg pa sɩd ye yẽn kɩt tɩ Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu a min gesa ned t'a gom woto sɩd goama gom sɩd goama t'a yetɩ amma fo sẽn gomna kalimatu haqqin urida biha albatil ya sɩd la n gomna la yẽ mengã pa sɩd soab ye ya sɩd la n gomna la pa sɩd soab ye rẽnd dũni rɩɩba raaba kɩtame tɩ ned fãa yiki n lebg goam-goamda. Ned fãa lebg wẽn-tũuda, ned fãa lebg boaanda, ned fãa lebg pugl soaba, ned fãa lebg fut sẽn zẽk soaba, sã n pa Wẽnd sẽn sõnga soaba. Wẽnnaam maan segl sõma. Rẽnd yahud dãmbã bãnga sɩda, b tõdga sɩda yʋʋm kobsoobe tɩ dũniyã vɩʋʋgo, tɩ bãmb mengã ra zĩig tɩ nabiyaam yaoogã sã n wa, bãmb na n sõnga lame n kʋ laarb rãmba t'a wa tɩ laarb rãmb tɩ tõnd neda pa yẽla yãmb da gomda la be tɩ ayo pa yẽ bõe maan wã ya su-kiirã. Mabiisi, lislaambã, ned fãa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yãk su-kiir n basa n kɩt tɩ Wẽnnaam gom khaasa bani Israil dãmb zugã: قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. يا يم دوا بام في غوم بلا يم مي النبي عيسى وما عند كارما يلم تموي مصدقا لما بين يدي من التوراة. بانغما يلم تموي يمي غوا مي يتي كارسا نين هندن يتورا ايا سيد صبا. Rel boolg sã n manege, boolg sã n manege, boolgã gomda a karsam-dãmb ning sẽn deng taoore ya nin-tɩrs n boola a ka basda bãng n mi tɩ yaa bãmb sabab la yẽ tik n bãng nabiyaamã alayhi salatu wasalam. La a leb n kõ kiba noogo wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di, a kõ kiba noogo tɩ n tʋʋm n wat mam poore la yẽ mengã yɩɩda maam. Allahu akbar. Sẽn wata poorẽ wã a yɩɩda maam. La sãn wa bɩ tʋ la boolgã sã n wa pa manegẽ fo sẽn zĩ wã fo pa tar karsaam ye, nin-tɩrg ka be yaa fo zãma y sã n wa kelg yẽ fãa bɩ zoe zãaga, bala sabab sãn ka be fãa dũni meng na n sãamã. Wẽnnaam maan segl sõngo yen kɩt tɩ hadiisã bõemba yeele al-isnadu min ad-dini, al-isnadu min ad-dini. Rik gomna yãgre mam deega a zagl nengẽ, a ragl zeega a zagl nengẽ, a zagl deega a zagl nengẽ, tɩ ree sahaabg nengẽ, dee Wẽnnaam tẽn-tʋʋm nengẽ, yã wã la diinã. Laula al-isnadu, ned fãa sã n yãka karsaam n lobge yaa maam bala, yaa maam bala, diinã pa ne diin ye, yã wã sãn ka be be laqala man sha'a ma sha'a, ned fãa na n kee diinã pʋgẽ gom yaade. Rel mosã nebã sẽn wa n yãgem diinã pʋgẽ wã la hadiisã moẽmbã yeele sammu lana rijalakum, togs tõndo yãmb karsaam-dãmb yã ãndame, yãmb deega ãndam nengẽ. Yen kɩt tɩ Nasiruddin Albani rahimahullahu Wẽnnaam kõ bãng-kãngã tõnd asrã pʋgẽ t'a mi gom sã n wa fãa tɩ f gom n gom n gome t'a yel fo gomda yaa ziri, gomda yaa ziri, bala fo pa tũ sore, fo sã n pa tũ sore ya dĩnda yaa ye. Rel n mabiisi yaa n karsaam dãmba d yĩm isnaad ye, d dɩk gomd fãa yãgre la d kõ ned fãa waoore la d gãnegd mense tɩ Wẽnnaam sã n sak d na n tar n dat wã Wẽnnaam taasd laafɩ. Yen kɩt tɩ Wẽnnaam tẽn-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam t'a na n gom ne sahaab rãmbã n yeele yãmb mi gũus tɩ bãmba yella buudã yõk yãmb ye dabba fikum da'u l-umami min qablikum. Ad yãnemame n kẽ yãmb sʋka wala n gom tɩ loogã neb nins n loog yãmb taoora bãagã buudã tɩ kẽ yãmb pʋgẽ la b yetɩ yaa bõe alhasadu su-kiirã, su-kiir sãamda diinã, su-kiir sãamda tẽng économie, su-kiir sãamda rogem, su-kiir sãamda Wẽnnaam tũudum. Alhasadu walbagdau, su-kiirã la kis-taabã a sãamda diinã. A soetãn me sẽn tallda n kẽes neb sʋk n tɩ yɩɩda wẽn-tũudba, bala mim tɩ bãmb yɛlla sãn sãame dũni mengã sãame. Nabiyaam yetɩ hiya alhaliqatu, su-kiirã yaa yẽ la bũmb-põngdga, põngre a põngdame, a fãadame. D fasma taab bee ha nabiyaam yeelame la aqulu tahliku ash-sha'r, n pa yetɩ a põngda zoobd n bas zugã koeelde, tahliku diina, diina la a põngd n wa bas yãmb tɩ y kẽnd zaalem n pa tar diin ye. Ba yetɩ tar ne rĩ-pãnga, ba tɩ y yerem zemsem su-kiirã sã n be sũurẽ wã yãnemd bala. A yãkd dĩinã bala, yãkd dĩinã bala. Fo sã wa yãs ma-biiga tɩ fo nengã gãneme, ma-biig sã n gom tɩ yaa sõma, fo rat tɩ yẽ nengã wã lʋɩ sãn ka fo a yãkd dĩinã bala, fo bõna n tol n gom yẽ soaba yo-sõng wɛ. Yẽ n kɩt tɩ nabiyaam tɩ baas hadiisa n yeele rellame tɩ yãmb bas yã wã a yãkda yãmb dĩinã gilli la a bas n yeele tɩ yãmb kõn tol n kẽ arzẽna hatta tu'minu, rellame tɩ tɩ kõ sɩda, lan tadkhulu ljannata hatta tu'minu, rellame tɩ kõ sɩda, wala tu'minu, yãmb kõn kõ sɩdme hatta tahabbu, rellame tɩ yãmb nong taab mabiirã nonglem n tõe n kẽng taab nengẽ wɛ, n tõe n kelg taab wɛ, n tõe n kẽng to miisr wɛ, n tõe n kelg to karem wɛ. Moosã yeelame yaa nif keta sẽn pa nongẽ la naoor pa kẽngda sẽn pa rat n wɛ, ya sɩd wɛ, yãmb pa yãmb bɩ t'a yaa wall yeele awala adullukum ala shay'in, y kõ sak tɩ mam wilg yãmb bũmbu, ida faaltumuhu, yãmb sãn tʋm bũn-kãngã, tahababtum, yãmb na n nonga taaba, afshu salama bainakum, ning y taab sallem la y pʋʋs taab la y kaa taaba la y kẽ taaba wãnkat kãngã diinã na n paama pãnga. Rẽnd yella yaa woto. Wẽnna maan segl sõngo, Wẽnna tɩpd fãa gilli la Wẽnna gãneg zamaana baane. Dẽnd bani Israɛl dãmb tõdgr pa sɩng rũndã dɛ, sẽn tõdgame na n halkame. Wẽnna kɩ tɩ d sakdba tɩ Wẽnnaam yeele aha wallahu wala nadhirin faqad jaakum nadhir bashir sɩd la hakɩɩg pʋgẽ wã sũ-noogr kiba kõt wa yãmb nengẽ nabiyaamã Mohamad sa sallam waame baa yãmb wa n dẽnga n yɩɩda tɩ yaab rãmb yaa nabiyaam dãmbã kelg yã aha wa nadhirun bugusda waame n wa bugus yãmba y sã n pa kelge y yaab rãmb yaa nabiyaam dãmba, y yaab yaa Ibrahim, y yaab yaa Ismail, y yaab yaa Ishaq, y yaab yaa Yakub, pa tõe n kõsg yãmb Wẽnnaam taoore kelg yã la f tũ n baaba yɩ sũn neda n gãd sõma ya gãm pa tõe n põsg f Wẽnnaam taoore dẽ la fo me maan fo sẽn na n maan man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, ned woo ned tʋʋm sẽn wa n kɩta t'a sɩraata zugu n vʋʋd ne sɛɛga n vʋʋd ne sɛɛga tɩ sɩraata qalaliiba leoosa rɩka t'a loe jahannam pʋgẽ, fo buud yaa wẽn tũud pa tõe tɩ f põs beene ya fo me tʋm bala n baaba yaa moor yaa pa tõe tɩ m yẽ moor wa sã n kẽng karemb b karem bas gõeem pʋg karsaam dãmbã waoogba kelgba Wẽnd sã n sak f la yɩɩg f baaba f sã n pa kelg fãa kõn tas bala n ba yaa ra-kãagr pa tõe tɩ m yɩ ra-kãagr koe baa sõm ligdã n zam n kõ fo n bĩng kõnt blok fo sã n pa tar yam la gãneg n menga n tõe n zã neba n tõe n tʋm ne neba nebã sãyegda b yuuba n bas fo n leb n dɩ fo arzɛka tɩ f pa zaada. Wẽnna kõd yam sõngo dẽn lislaamba ned fãa sõmba a paam yam n bao yiib zĩiga, Wẽnna kõd fãa gil yiib zĩiga. Wallahu bãng tɩ Wẽnde ala kulli shay'in qadirun, Wẽnnaam tõe yel-bud fãa gilli yẽn kɩt tɩ Wẽnnaam dɩk yella bãmba zagsẽ wã, Wẽnnaam dɩk naamã bãmba zagsẽ wã rɩk n kõ neb ninsã bãmb pa nande yaa laarb rãmba, laarb rãmb da pa baa fɩ yaa tãoos rãmba yaa neb sẽn yɩɩnde yaa neb sẽn be be yũud dãam yaa neb sẽn pugd ne taaba yaa neb sẽn maan raood n yɩgd taaba min kʋ taaba n tar yʋʋm yʋʋm n segd taaba min zabd n kʋʋd taaba yʋʋm 40 tɩ b kʋʋd b zabd taab kãan gel poor bɩ koadem gel poor n kʋʋd taaba. Alqur'an wa n kɩt yẽ fãa gil sa wa kuntum ala shafa hufratin min annari fa anqazakum minha, yãmb fãa yaab yam koame fãa ra bee bugum bok noore sẽn koɛɛ tɩ fãa t'a kẽ jahannama pʋgã t'a annabi Mohamad la alqur'an sabab wa yiisb fãa gil beene rẽnd tõnd me yaa woto bala. Alqur'an sã n pa tõog n tɩk tõndo la a maneg tõndo a tõnd yella sãame t'a Wẽnna kɩta tɩpdo Wẽnna maneg tõnd fãa gilli relle ãdem-biirã bas tɩ ned yõk fo maana yɛmba n tʋrend fo wa montr ye ned fãa kelge la a tʋmd na n nafa ned fãa kelg la bao yiib zĩiga Wẽnna kõt fãa gil yiib zĩiga ayar kãngã gãneg beene ayar ning sẽn watã. Yaa Annabi Musa na n gom ne Bani Israil dãmb mosã dẽn Bani Israil dãmba b yella sɩd waoog Qur'ana pʋgã bõe yĩnga b yella sɩd pa yɩ reem wa zãma sẽn yɩ tõtba Wẽnnaam tẽngãngã zugu n ta bãmba pa wa we b yã yɛla vẽenega la b sũyã kegem b yaa tõtba neb sã n bãng la b na n tõdge bãmba tɩ pʋgã yaa toogo rẽnd tõdgd pa sɩng rũndã de yaa tõnd me kelg la tõnd da yɩ wa bãmb ye. Wẽnnaam yeelame wa id qala Musa liqawmihi d tẽeg n bãng tɩ wãnkat n zĩndi Annabi Musa yiisa koɛɛga n yeel Bani Israil dãmb sẽn yaa yẽ nebã a yeelame yaa ya qawmi yaa yãmb mam buudu yaa yãmba mam neba udkuru tẽegẽ yã nicmat Allahi alaykum Wẽnnaam maan neer ning Wẽnnaam sẽn maan n kõ yãmba Wẽnd sẽn zẽk yãmba yãmb yaaba Ibrahim yaa nabiyaama yãmb yaaba Ishaq yaa nabiyaama yãmb yaaba Yaqub yaa nabiyaama yãmb yaaba Yusuf yaa nabiyaama a Yusuf ma biisã pʋgẽ nabiyaam dãmb zĩnda be yãmb yaa tall n tall n talle yãmb talla nabiyaam dãmb ka tɛka a Musa yaa nabiyaama aha id ja'alakum fikum anbiya ges Wẽnnaam maana nabiyaam dãmb ka tɛgsa tɩ yɩ yãmb pʋgẽ wa ja'alakum muluka Wẽnnaam maana yãmb Bani Israil dãmb tɩ yaa nanamse yaa nanamse wa atakum ad Wẽnnaam kõ yãmb Bani Israil dãmba ma lam yu'ti ahadan kũun ning Wẽnd sẽn pa tol n kõ ned buud fãa min alalamina sẽn yi yãmb zamaanã pʋgẽ neb woo neb sẽn zĩnd pa tol n paam yãmb neemã wã buud ye neb sẽn zĩndi sẽn looge n wa tãag bãmba bãmb wakat wã bãmb to pa zĩndi Wẽnd sẽn kõba Wẽnd tolg n kõb la kũun meng meng menga tɩ kũun pa tõe n gomsa ye rel la zĩ-kãngã tafsir moẽ wilgame tɩ yaa bãmb wãnkat wã fi alami zamanihim rel b tɩllmã pa yɩɩd Wẽnnaam tɩ n tʋm ne a zãma wã bala aya rãmb be be n gom yẽnda وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Wẽnnaam maaname nabiyaamã ne a zãma wã tɩ bãmb la zãma tɩrga wasat huna ya zãma sẽn ya zãma tɩrga tẽng n sogd zãma dẽn nabiyaamã ne a zãma wã bãmb n yɩɩd sõma la Bani Israil dãmb wãnkat yẽ b pa tall to ye Wẽnnaam zẽkb lame hal n tãag rũndã menga Zif rãmbã bãmba b ket n miimda dũni wã wa b miimda dũni wã wa dolaara yaa bãmb n dʋʋsda la b sikda wa neb nins n mi dolaar võore mi arzɛka võore dolaarã dũni wã pʋgẽ me a rɩɩbã me tara kãng wa b sã n wa rata b yelle sẽn yaa yel-bedre n na n nas bãmba tɩ b rʋʋsa b sã n wa rat n maan neba tɩ b sika dẽn bãmb n zãad woto n maan rel Bani Israil dãmba Wẽnnaam kõb la naam n yaa naam meng meng menga tɩ d kot Wẽnde tõnd me kelge la d bãng Wẽnnaam togsgã biis yaa woto rel wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin Wẽnnaam kõ yãmba Bani Israil dãmb kũuni Wẽnd sẽn pa tol n kõ neba tɩ wẽneg yãmb kũunã ye la yaa bãmb me wankatẽ wã bãmb wankatẽ wã la yella yɩ woto rel la d na n mikame tɩ gom-kã yã ne a taab pʋgẽ wã hadis rãmb n wa hadis rãmb n wa n gomd yã wã zugu tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm ne gomame alayhi salatu wassalam yel-kãngã ne a taab zugu n wilgd lislaamã tɩ ned fãa gilli pʋʋs Wẽnnaam bark ne a alhaali tɩ hadisa waame fi lmustadrak wa sahahahu ala sharti shaykhaini hadisa ya hadisu sahih wa huwa Buhari la Muslim pʋgẽ tɩ nabiyaam yeele alayhi salatu wassalam man asbaha minkum muafan. Ned wo ned sã n wa tʋg n vẽe beoogo yãmb islaambã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam kõ a yĩnsã laafɩ pipi la yã wã Wẽnnaam kõ a yĩnsã laafɩ fi jasadihi a yĩngẽ wã a tara laafɩ a gãaname yika toore aminan fi sirbihi tɩ Wẽnnaam kõ la basam yam a zãma wã pʋgẽ a pag tara laafɩ a bii tara laafɩ a zak tara laafɩ t'a be a zĩigẽ a pa yɛɛsẽ tɩ neb n watɛ na n wa maan yelle hada aminan fi sirbihi ay bãmb sẽn be b zamaan wã ya yam gãaga yel-bud fãa ka be yiib la woto indahu qutu yawmihi tɩ Wẽnnaam maana segd sõng t'a kẽng raaga n tog n paam tɩ raag loke t'a tõe n paam beoog zẽed ligd n kõ a tõe n yãka beoog rɩɩb n kõ a daara yembr yit bɩ a nengẽ fakaannama hizat lahu dunya bihadafiriha neemã ning sẽn be ne yã wã ya wala Wẽnnaam kãaga dũni wã gill ne neemã wã kõ yã yembre ned sã n wa tog n be woto n tõe n yã rɩɩb n dɩ tɩ ned pa na n dig fo n yiis f zakẽ wã ye ned pa na n dig fo pagba n yiis ye ned pa na n dig fo koamã n yiis ye fo pa kẽngd n na n tɩ pʋʋse tɩ ned tɩ hei ned pa yẽlgd f miisr n kẽnd ye ned me ka miisrã pʋgẽ ye tɩ f sã n taka f na bãng ye ned sã n be woto n tõe n yã rɩɩb n dɩ wallahi pʋʋs Wẽnnaam bark tɩ Wẽnnaam maan fo yaa naaba tõnd nabiyaamã n yeel yã wã alayhi salatu wassalam rẽnd neemã wã pidame n pid n pid n wa tog n looge tɩ ned fãa rɩ n tɛgɛ pa tara f na n maane sã n pa zĩnd n tõe to neemã wã sã wa tog n depaas nebã neb rɩ n tẽgɛ rɩ tɩ seke n bas Wẽnnaam tũudum bas Qur'an karengã n bas muraja n na n dɩkd vɩɩmã fãa yagl sebgã zugu Wẽnnaam na bas tõndo yẽ hadis me wa n yeele iza tabayatum bil'inati wa akhadtum aznab al-abqari wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum adh-dhulla yãmb sã n wa tʋg n développe tɩ yãmb yamã puki yãmb dɩ n tẽge n tõe n zĩndi zamaan wã maan fax n de man tẽed Chine n de man Dubai n de man woto n pa kẽng baani n tõe n dɩk komaasg n yũ la y gad ninsã n nome tɩ ya kooba n pak yãmba gad ninsã zoe tɩ ya koob n suiid yonnã pʋgẽ la y bas karengo la y bas y na rɩk n koamã n kẽes karengo la y bas jihaadi yãmb na modg n gãd taab la y bas yõod yam leedo maan sugd ne taab n tɩp taaba na n tʋ taaba Wẽnnaam na rɩk yaalem kõbg toor-toor n dogl yãmba Wẽnd kõn tol n yãka n bas yãmb hatta tɩ lebg n wa alqur'ana ne hadisa zugu a wa n me a wa n wa nin-tɩrga b na paooga la b toɛ nin-yaalga wat n zĩig t'a sũur kenge t'a tõe n tʋ ned sẽn yi yẽ Wẽnnaam tũudum a tõe n tʋ ned sẽn tõe n dog yẽ a tõe n tʋ woto la a faa gilli pãg fãa gill n bendg tɩ d fãa yɩ sawaa yahud dãmb yɩɩ woto nin-tɩrg ka be na n yik zĩnd bãmb pʋgẽ rẽndame tɩ b bao defo n dogda Anabi Suleiman n da be b sʋk ya nin-tɩrga la b yetɩ anabi Suleiman ya kɩfra tara tʋmda ne zĩn-dãmba tɩ Wẽnnaam yeel yaa wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru nin-tɩrg woo nin-tɩrga dẽnda bãmb na yĩng zãnga rẽnd ãdem-biig meng woto wã bãng f menga yõk f zɩremda Muaz bn Jabal radiallahu anhu a wa n soka nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam bõe n tõe n kɩ tɩ tõnd paam dĩinã fãa gill n tʋm la tõnd põs Wẽnnaam nengẽ da kẽ halkr pʋgẽ nabiyaam wẽnegame n dɩk a nuga bark nuga n yɛɛla yaa kuffa alayka hada gad f zɩlemnã gad f zɩlemnã t'a yeel yaa wa inna lamuakhaduna bima natakallamu bihi wa Wẽnnaam na n yõka tõnd ned sẽn gomdã fãa gilla la nabiyaam yeel yaa takilatka ummuka fo ma kom biiga wa hal yakubu nnas rẽ yĩngame sok fo n ges yaa b n na n yõk nebã alkiyom daare n fõgba jahannam bugmã pʋgẽ ala manakhirihim b nin-wamã zug n vuudb n pãbda yaa bõe yĩnga illa hasaidu alsinatihim yaa zɩlmã wã n gom yaar yaar yaare n ning yɛlã pʋgẽ wã rel la zĩ-kãngã ne taaba ned fãa yõka menga y wẽn-tũuda. N yɩ nidig bãng soaba baoog n na n naf fo la f bas nebã yɛla. Fo sã n na wa gome yaa fo sẽn na n sagl ke, fo sã n na wa gome yaa fo n baood manegr kɛ sãn pa re ned goleng yelle pa be fo zugẽ ye. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Rel ahlu wal jamaa yaa neb sẽn togende wilg tɩ wã pa sõma wã yaa wẽnga yal sik wa tɩ ka wa yaa sõma la bas ãdem-biisã zãngr alhaali. Wẽnna maan segl sõngo, wẽnna fasmd fãa gilli. Relle ned fãa ges tɩ Wẽnnaam waooglem, Wẽnnaam waooga ned fãa. Wẽnna sãn kõs rɩɩb fãa, kõs zak tɩ f gãe t'a tʋʋm zĩig n paam ne f puusd teed n koosdẽ, fo me tara ra-kõapa, fo me tara bõe, pʋʋs Wẽnnaam barka. Fo me zãada f gaf rãmb n tɩ karemd f kamba paamde kiu ligd n yãkd f zẽeg ligdi, pʋʋs Wẽnnaam barka. Wẽnnaam mii ned fãa sẽn sõm ne bu-ning wa. Wẽnnaam pʋya yɛla n sa, Wẽnnaam maan segl sõngo. Anabi Musa yeelame: yaa qawmi, yaa yãmb m neba, udkhulu l-ard al-muqaddasata, kẽ tẽngã, tẽng ning Wẽnnaam sẽn yɩlga wakat kãngã yɩ wakat bʋgo yaa Wẽnnaam sẽn wa n bu t'a Nabi Musa ne zãma wã sẽn zĩndi Misr, tɩ Misr dãmb yik dat n maan b yelle tɩ Bani Israɛl zãma wã fãa gilla na n yi. B gilla fãa yiime pʋg taaba n tɩ gãng koomã tɩ Wẽnnaam boo tɩ koom dɩ a Firaon ne a poorẽ dãmba. Rell wakat kãngã mosã b waa ne yɛl wʋsgo. Anabi Musa wilgba ad pa zems ye tɩ b tuub tuubi tɩ b na n kẽn mosã t'a Nabi Musa rãmb na n tallba na n tees Baitul Mikdis sẽne mosã be goam la sẽn na n gom mosã wã. Relle bɩ d pa kelg pʋgẽ. A yeelame: yaa qawmi, yaa yãmb m neba, udkhulu l-arda, kẽe tẽngã, tẽngã yaa Ma'arafa, ya tẽng ning b sẽn mi, kẽe tɩ yaa yaab rãmb tẽngã. Tafsir moẽmbã wa ne koɛɛse ka tɛka ya tẽn-bʋgɔ sã na yeele yaa Shaam soogã bala, Shaam soogã n yaa Baitul Muqaddasa sẽn be wã tɩ yaa tẽn-kãngã tɩ b kẽ be tɩ yaa yaab tẽngã, kẽ be tɩ yaa Wẽnnaam tũudum tẽngã. Gom-kãngã tara pãnga. Allati kataba Allahu lakum, tẽng ning Wẽnnaam sẽn gʋls tɩ yaa tɩ la yetɩ yãmb kẽ be n taas da'wa wã, n taas Wẽnnaam tũudmã, kẽ tẽngã wã beene ha yel waya. Wala tartaddu, ra n tar n lebẽ ala adbarikum, yãmb poe wɛɛngẽ na n bao vʋʋsg yetɩ y pa na n maan da'wa wã. Da'wa fãa gilla n na n na taab n kẽ tɩ poorẽ dãmbã sute ne taoor soaba tɩ b fãa tũudi maan ne tɩ sẽn kellbã kelg tẽngã rãmb kelg n bãng tɩ yaa sɩda, bãng tɩ yaa Wẽnnaam yelle modg n kẽ tẽngã la y ra le poore ye. Yãmb sã n tar n bao zĩig n solge, fatanqalibu, b fãa na n wa lebgame khasirina, ya bõn dãmba. Tɩ b sɩd kelg sagl la woto. Anabi Musa na n sɩd na n tall b n kolg tẽngã nindaar la d sẽn karema a tũusa ne piila a yiibu sẽn yi zak zaka, b fãa yaa yaab yɛm kãmba tɩ b kẽn tɩ b sõora tõe n taa neb sẽn tar ne million yiibu n deb taoore bɩ sẽn yɩɩd woto b sõora taa woto tɩ kʋda teedã n kẽnd bal gũnununu t'a Nabi Musa meng be taoore, a Nabi Harun be be zãada ra saare tɩ b kẽnda. Nabi Musa la taoor soaba sẽn yel bũ-ninga tɩ b fãa tũudi la ne rẽ fãa b wat n yãk n kɩɩsa n bala haya yella sẽn be woto bɩ b kelg bũ-ning sẽn na n wa. Nabi Musa wa n yãka neba sẽn tar ne piila a yiib yaa ya Uyun dãmba ya Azã rãmba tɩ b kẽ tẽngã n gese bõe n be beenre bala bãmb yaab rãmb yiika kaoosam bãmb pa mi bũ-ning sẽn be be. Ned me pa tõe n taa n kẽ tẽng woto rẽllame tɩ fo mengã rɩk na kẽndre la f rɩk zabr na kẽndre n bãng tẽngã alhaale. Bãmb dãmbã sẽn kẽ be mosã wã ha bãmb tog n yã yɛla. Tafsir moẽmbã sẽn gʋlse. Yell ning sẽn wat yẽ wã pʋgẽ wã, Bani Israɛl dãmb waa ne goam tɩ sã n kelgd menga pa sakd kelgre. Bala b kẽe tẽngã n tɩ mik tɩ neb n be be ya Amalik rãmbã, yaa neb bɛd bɛd bɛda, tɩ Annabi Musa n tʋm bãmba tɩ b kẽ wã, tɩ bãmba rãmbã wa n tɩ yãbdame tɩ b kẽnd woto, tɩ b zoe n woto n get tɩ ãdem-biis la woto bɩ n sui b yolg pʋgẽ n kul ne yiibu. Yẽ fãa yaa goam sẽn wa la sãn bas gom-kã yã goamã yẽla sõma kɔa. Nabiyam yeelame tɩ hadisu an Bani Israila wala haraja. La goam sã n wa tʋg n wa tɩ goamã yaa n tʋg n kẽngã yĩngri, fo me sẽn tar yama yaa a rɩk goam ning sẽn sakda n gom ne nebã la f basɛ n pa sakda wa. Dẽn Ibnu Kasir meng goma yel-kãngã bilfo la a wa yeelame wa fi hada nazar, tɩ gom-kãngã gesg n be be dɛ, gom-kãngã gesg n be be. Relle yella yaa woto. Naam, relle bãmba rãmbã sẽn kẽngã mosã na n vaɩs n na n ges tẽngã a bãmb me sẽn tog n yã wã yel bɛd n be be. Qalu, b lebgame n wa ta n yeele: ya Musa, yaa fo Musa, inna fiha qauman jabbarin, neb n be tẽngã pʋgẽ, neb sẽn yaa gãn-daado, n ya waoog n meng rãmba, n ya tõatba, neb sẽn yaa gãn-daado, n ya waoog n meng rãmba, n ya tõatba n be tẽngẽ wã, n ya sãamdba. Wa inna la tõndo lan nadkhulaha, wallahi tõnd kõn tol n kẽ tẽngã abadan, b tõdgame. Allah, bãmba sũy keemã. Wẽnd nabiyaamã Musa meng taoore tɩ Wẽnnaam nabiyaamã Harun taoore la b sẽn gom woto wã, bãmb pa na n kẽ tẽngã ye. Lan nadkhulaha, bãmb ka na n tol n kẽ tẽngã hatta yakhruju minha, rẽllame tɩ b yi tẽngã. Yãmb sã n pa kẽ n zab jihaadi neb yaa ãn na n yiis b beengre b tɩ bãmb pa na n kẽdɛ ha tɩ b to yi tẽngã. Dẽn fa in yakhruju minha, b sã n yi tẽngã mosã, fa inna dakhilun, bãmb na n kẽ tẽngã mosã. Yaa neb sẽn dɩkd sart Wẽnnaam zugu, Wẽnnaam waa ne a saglde tɩ bãmb me wa neb goamã. Yaa wall n mik tɩ Wẽnnaam ne ãdem-biis sʋka kisem. Wẽnnaam sã n wa ne yelle, sam'an wa ta'a, d sakd d tũ, d pa sõng n wa ne tõnd sẽn dat ye. N kɩt ãdem-biis sãn na n kos Wẽnnaam, nina mi yetɩ Wẽnna sõngd la yɩta tao. E subhanallah, yã wã gomd pa zemse. Wẽnna sõng tõndo la a yɩta tao. Sã n mi Wẽnnaam naamã pãnga, pa tõe n gom gom-kãnga de. Wẽnnaam yella yɩɩda woto, Wẽnnaam yella yɩɩda fo gome la f rɩk sart n dogl Wẽnnaam. Tõnd saam-dãmbã meng, tõnd sã n na n waoog b yaa tɩ d sãn na n tɩ gom b taoore gomda ne gãneg menga, d ma rãmbã taoore tɩ pa gomda ne gãneg meng, la patron ba taoore pa gomda ne gãneg meng, la tɩ patron a kiuga kiim yaa la kõ ligda tɩ yɩ ta tao pa gũusi fo toon na n tʋm tʋʋmda beoogẽ a bɩ wãna ya dũni patron la fo mengã sãn tʋm sõma patron sũur sãn yɩ noog yaa ãna kõ fo ligd wɛ la a yãk n paas wɛ bɩ d bãng tɩ Wẽnnaam yɩɩda patron, Wẽnnaam yɩɩda bũmba fãa gĩ. Wẽnna kɩ tɩ d bãng Wẽnnaam. Relle b tõdgame Anabi Musa sũurã sãame bɩ d ges wɛ. Anabi Musa rigb lame bɩ a ka tõe n digb ye, bala yaa zãma b rã bɩ ki wɛ. Ned sã n na bɩ ki ya fo wilgda lame uslubu da'wa, baa ned tõdg yã fo wilgda lame, baa ned tõdg yã fo tara la sembg, bala tõe tɩ Wẽnnaam sõng t'a wa bãnga. D pagba ne d koamã sẽn mim be zakẽ wã n tõdga tɩ pa sek rigba digdem la dẽn sembda woto, zãma wã meng la woto, wa dĩinã meng la woto. Wẽnnaam maan segd sõngo. Relle gomdã sẽn na n wa zĩig ning mosã, a qala rajulani, neb n yiib n zĩnd be n gome. Wẽnd pa tʋʋl n bas tɩ nebã fãa sãamo. Neb n yiib n zĩnd be min alladina sẽn yɩ neb la nins pʋgẽ yakhafuna an'ama Allahu alayhima, sẽn yeesd Wẽnde tɩ Wẽnnaam maan b yiibã neema, dɩk limaangã ning b sũy pʋgẽ. Bãmb b yiibã goma gomde n yeel yaa udkhulu alayhim albaba, kẽe bãmba zãma kã ya zugu, tũi tẽngã ragm kẽengẽ wã yaa n keb zugu. N gom nebã tɩ Wẽnnaam sã n sake, b na n sakame. Bãmb b yiibã gom woto tʋɩ tẽngã rag noore n kẽ bʋʋba. Fa iza dakhaltumuhu, yãmb sã n tũ tẽngã rag noorã n kẽ mik bãmba be n yaas ne imaango, n yaas ne raoodo, fa innakum ghalibun, hakik tɩ yãmb na n wilame, yãmb na n tõog b lame. Rẽnd l'islam yaa woto la a na yas. L'islam pa wãagda tẽeb abadan tɩ woto pa tõe ye. Ned sã n wa yetɩ woto pa tõe fãa, yaa liimaangã paoore modg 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 hal tɩ Wẽnnaam tobra ye fo yõore n wat b poorẽ wã me na n modgame hal tɩ to yãk nengẽ. La sã n wa yetɩ pa tõe, pa tõe, pa tõe, pa zems wa. Sahab rãmbã sãn da paẽ la mak neb valma, b sãn da paẽ la beendre n pam n dĩinã n pa yik n dãmb dĩinã pa tat n tõnd ka ye. Rel yella yɩɩ woto yel-kãngã ne a taabã ha a yaa yel-bedr zĩiga. Adem-biirã wa tɩ wãaga tẽeb ye. Alyasu kufrun, tẽeb wãagr yaa kifndo, tẽeb wãagr lebsda adem-biig poore. Ra wa yetɩ rũndã rũnnã ha ligd pa tõe n bao n paam ye. Subhanallah, Wẽnnaam magsẽ rãmbã pidme t'a na n kõ nebã yunfiqu kayfa yasha. Ned pa tõe n le yɩ patron ye, ned ka tõe n le bao bãngr n paam ye, ned ka tõe n le durus gaf rãmbã ye. Ned wã fãa yaa goam sẽn na n lebs nebã poore. Baa yaa pag la f yãnd dat tɩ be tɩ pagã daraja sẽn ta to-to wã more yik n bao, Wẽnnaam sã n sõng fãa na n paamame. Yik n bao tɩ Wẽnnaam sã n sõng sak fãa fo na n paamame. Relle yella la woto la b sã n wa yetɩ pɔkẽngã pa tõe n paam yaa more rɩka la kẽndre hikma wẽem yeelame tɩ bõe wa man yakhtub alhasanaa yabzul wa yasbiru. Ned sã n wa belemde pʋg tɩrga pʋg neere n dat n dɩka n fur n kẽes zak n dog kom-sõm n tũ Wẽnde n get n tɩ sũur noome finance la f maan sugri la f kos Wẽnnaam. Fo sã n finance la f maan sugri la f kos Wẽnde, Wẽnnaam na sõnga tɩ f paam. Ned sã n yetɩ bãngr pa tõe n paam ye, yõor yam needa waoogame more yik-karengo pɔg karsaam dãmba dursi modg ne astagfirullah modg ne naafɩl dãmba bas yõor yam needo bas sukiri, wallahi Wẽnnaam na kõ fo bãngre. Wẽnd kõn bas fo arzɛkã fo sã n bao halaala n tẽeg tɩrga pʋg patronba n zãms tʋʋma gãneg n meng soaba pʋ-peelem soaba fo na n paam arzɛkã. Wẽnna kõt segl sõngo. Bãmba yeelame tɩ yãmb sã n kẽ tẽngã fãa la y lidg pãng fãa fa innakum bãng tɩ yãmba ghalibun, yãmb na n wilb lame, yãmb na n tõog lame. Zĩ-kãngã koɛɛg n be ka Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a sẽn yi Maka n wa Madini yʋʋm a yiibu yʋʋmde b sẽn wa n na n yi wã Mak rãmb dɩka condition rãmb nebã y na n basa y arzɛg saka la y looge y pa loog ne baa fɩ. Hali Suhaib bn Sinan yẽ sẽn wa na n yik n na n looge tɩ b yɛɛla yaa jitana sɔgluka fo wa tõnd nengẽ yaa tall bengre pa tar baa fɩ b pa wa ne pagka pa wa ne biiga pagba ne koamã ne arzɛka fãa na n paa kaame t'a sɩd dat Wẽnnaam n sɩd yik n basba na n babs Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam Madina. A sẽn na n ta n kẽ bala Wẽnnaam sika aya n yetɩ bõe wa min annasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah nebã pʋgẽ neb n be be n dɩka yõor n koos ne Wẽnde n dat Wẽnnaam arzẽna. Wẽnna kɩ tɩ tõnd fãa yɩ woto. Rel nabiyaam yeelame ad bãmba rãmbã tɩ b reega tõnd arzẽgsã la tõnd wʋmame tɩ Abu Sufiyan yii ne tõnd arzẽgsã n dɩk sora n kẽng Sham sora na n tɩ tall arzẽgsẽ wa yiki tɩ d yɛka yaa n deegd arzɛka a nugi. Nabiyaam sɩd yɩ ne zãma wã sõor pa yɩ neb kõb n tara dũnif ye. Wẽnnaam n dat b zarbgã Abu Sufiyan me sẽn paam kibara a fẽntame n dɩk sora to. N bas bãmba makrã mis wʋm kibra rɩka rɩ neb n na n ta neb kob bõe bɩ sẽn leb neb tugri na n wa segl neb kob tãaba. Bãmb me seglame n kolge, bãmba me pa tõe n lebge tɩ Wẽnnaam yet b kẽng bala. Wẽnnaam yet b kẽnga nabiyaam yaa neda alayhi salatu wasalam, a pa kẽed yelle rellame t'a maan shawar ne poorẽ dãmba. Nabiyaam na n zĩnd maan shawar neba, na n gom neba yeel yaa: ashiruni ayuha alqawm, yaa yãmb m neba, a wilgi maam yãme yam tagsgo wala Nabi Musa sẽn maana neba shawar yella pʋgẽ to-to ninga wã. Koɛɛ-koɛɛga wakata kẽedame. Abubakar Siddik yikame n gome yetɩ tõnd de tɩ muhajir dãmbã sõorã pa wa wa tõnd sakame fo n na n kẽ ne tõnd zĩig fãa, tõnd na n kẽngame. Nabiyaam leb n gome: ashiruni ayuha alqawm, nebã kõ maam yam tagsg tɩ d gesd na n maane. T'a Omar yik n gome, t'a leb n gome man diin koamã yetɩ ãhã yella yaa tõnd mosã la yãmb gomda wa. La b yetɩ wallahi, yãmb sã n tall tõndo n yetɩ tõnd tɩ fao la meerã koom sẽn na n paam tõnd n na n paam tɩ tõnd na n fao la. Yãmb sẽn yetɩ tõnd kẽng zĩig woo zĩig fãa, tõnd na n kẽngame. Tõnd pa na n yeele wa Bani Israil dãmba sẽn gom yoog n kõ Annabi Musa wa ayara sẽn watã kẽng tɩ fo ne soaba Wẽnnaam to zaba, tõnd pa na n yeel ye. Tõnd na n yeelame fo kẽnge n to zabe tɩ soaba Wẽnnaam sõng fo, tõnd fãa na n kogame naag n yɩ zabdba. Rel bãmb man kok dĩinã hal tɩ dĩinã wata tõndo. Zãma kãna n zĩnd dũni pʋgẽ sẽn pʋgb nabiyaamã tɩ lemdb n ta zãma kãyã ye. Rẽnd tõnd me sã n dɩk bãmb zogda n kelg la d yɩ sugr dãmba, Wẽnnaam sã n sakɛ tõnd me yel na n maagame wala maan n segl sõngo bɩ d gãneg gomdã la d yalse tɩ sogsg n be be. Rapa yiibã gomame tɩ kẽe tẽngã wa ala llahi fatawakkalu, bobd y meng ne Wẽnnaam la y kẽ zabrã pʋgẽ in kuntum muminin. Tɩ sã n mikame tɩ yaa mumin dãmba, yãmb sã n bobd y menga ne Wẽnnaam n na n kẽ yella, Wẽnnaam na n kõ la yiib zĩiga. Tafsir moẽm sã n na me wa ne koɛɛsã to aya ra zugu tɩ yẽ maana wã me yõsga ne maana kãngã la sã n na n kẽ be la mikame tɩ wankata na wa maaname bala sõm yaasa 15 d na n dɩka minita nu wã sogsg n da wa d na n gese n lek sogsga goam ning sẽn wa sogsga pʋgẽ. Naam. Alhamdulillah, wʋgda sãmba barã tɩ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n paas mo-roogã la kell n paas tõnd me laafɩ a paas segsgo a tɩ ket n ka bake ket n be dĩinã kelgr pʋgẽ wẽna kaoos me woto wẽna wa baas me woto ra le wilgame tɩ yaa sokre tɩ tẽedame tɩ sokra yiid n maramba pa bõe la yaa bũmb ninga n na n nafe ne zags sokr dãmba fãa yelle Wẽnnaam sakra poore. Wilgame tɩ yaa bũmb n tar tõkre ne wala tõnd dĩinã tɩ d yet tɩ lislaamba sẽn wa n tobe zĩig ning fãa yelle d vɩɩme ne dĩin dãmba a taaba zãma la tʋlsem ninga sẽn be beene tɩ b rata. Wilgame tɩ sã n mik tɩ fo yaa ned ninga sẽn yaa lislaamã la mikame tɩ f tara yagse tɩ yaa dĩin zems rãmba wala yãmb f gomde tɩ zãma ninga sẽn yaa wala Nabi Musa pɔgdba bɩ yaa Nabi Isa pɔgdba sã n wa mik tɩ b wa n tara bũmb ninga sẽn boond tɩ bãmb me fura wala b sẽn boond tɩ mariage rãmba tɩ yãmb me sẽn yaa yagsa b wa n kõ yãmb wala b sĩngom dãmba n yaa tagems sẽn yaa wala invitation tagemse tɩ yaa yãmb sẽn yaa yakenda la bãmb me sẽn wa n kõ yãmb kibar woto tɩ yaa wala sẽn tar tʋlsem ne wa yãagba b fura pʋgẽ. Yalla sakdame tɩ fo tõe n kẽnge b fura b sẽn boond tɩ mariaza bɩ la fo me sã n dat n yɩ manegda wala yãmb ne yagsa ne taab tẽngã sʋka. Yaa na kẽndr bʋg la fo me tõe n dɩke tɩ fo dĩinã pa sãame la yakendame hak ket n bɩ a zĩigi bɩ maana sõngr buudu tõe n sõng b lame bɩ wala tõe n yiis f arzɛka n tog n sõngba tɩ bãmb me tara bɩ-pugr tɩ na n yi maa tɩ yaa paga la b rat n na n kẽes b zakẽ wã rat tɩ baood vẽenem yãmb nengẽ tɩ yaa bũmb sẽn yaa important wʋsgo tɩ lislaambã tar tolsem ne wala yel-bãmbã buudã ne a taabã faoongo wẽna kell n yʋlse n kõt fãa gilli wẽna reegame tɩ pa kelgd zugu tɩ d karen-saambã na n kõ vẽenem ning sẽn be be n zemsd ne wala dĩinã me sẽn sagl tõndo wẽnnaam sakr poore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Lalle sokra la fãa wʋma l'islam na n talla zĩid n taaga ya dĩin zẽeng neda tɩ wẽnnaam bʋ tɩ fur be be tɩ bãmb me maan tagma sẽn wilg yãmba tɩ b tara furi. Yãmb yalsg zĩ yaa wãnto yel-kãngã pʋgẽ lekra koɛɛ-koɛɛga ya masala sẽn yalme la d na n leka la gom koɛɛ pʋgẽ. Alquran yeelame tɩ bõe wa qulu linnasi husna yiisi goama ya gom sõme kõ neba relle l'islam n to yɩɩda zogd manegre wɛɛng fãa gilli la a zogdã manegre yaa dĩinã la a sẽn pʋgda rel fo dĩinã pa gɩdg fo tɩ ned sãn tar furi na n maan kãadem fo tar sõngr n na n sõnga dĩinã pa gɩdg foore wa bala furi yaa sõma furi yẽ sẽn bɩ a sẽn beẽ wã wẽnd sã n bʋta wa fasem dĩinã na n kẽ lislaangã pa na n yeel t'a manega furã n maneg fu-paal ye yoodem menga wẽnnaam yeel wasaa sabila sor bud fãa pʋgẽ wẽnnaam pa rat yoodem ye sã n wa to yaa furã wɛɛngẽ wã tɩ neda menga fo sẽn gesa yã wã mam pa tare zɩlem ne maan maana da'awa ye la mam tara bũmb n tõe n maana da'awa n zeme fo tar fu-pok n kõ bɩ fo tara bũmb n na n kõ reeg n paas y fur yaa lislaangã pa gɩdg yẽnda ye lislaangã sẽn gɩdga fo pa na n pʋga n kẽngã eglisẽ wã tɩ zĩnd be tɩ fo n maan furã ye zĩna fo tara nug bũmb tõe n kõ ya lame bɩ-pugla sẽn yita reeg woto n paas yã rẽ fãa lislaangã pa gɩdg ye rel ãmma fo naab n tɩ kẽ bãmb yellã pʋgẽ wã mosã yẽ lebga togsd yaka a dĩin yella yãmb la sẽn mi tõnda la tõnd alhaala yẽ tõnd nonga neba n dat tɩ d fãa wa na taab la ilaha illallah wa zug la wẽnna manege la reeg y woto yaa n kõ furã soaba yel bud fãa ka be wẽnna maan n segl sõngo rel lekr sẽn be be yaa woto rel sogsg sẽn da wa d na n kell maana sugri yã wã soaba sokame tɩ rawa yalsg zĩ yaa wãnto rawa sẽn na n tar pagb tãabo rao yalsg zĩ yaa wãnto rao sẽn tar pagba tãabo la pipi paga yẽ yaa paga rawa geta yẽ woto t'a yeelgd fuug ninga sẽn dat a yeelgd fuug ninga sẽn date hijaba wɛɛngẽ wã ay a pa yeelgd hijaba a yeelgda yelem ninga yẽ me sẽn luta meng yita tɩ rawa sĩnd n gɛte rel pipi soaba yaa woto yiib n soaba yẽ me yeelgda yẽ me sẽn tõe tɛka yẽ me nidgda pãng yẽ me sẽn tõe tɛka n luta menga la a wa n paama pʋg-bil n furi t'a modg tɩ pʋg-bilã meng woto wã yẽ me sẽn ningda hijaba sõma t'a kõta futa t'a ningdi la bãmba wã yaa getame a pa gomd b goam ye yã wã yalsg zĩ yaa wãnto rel la zĩ-kãngã lekr sẽn be be koɛɛ-koɛɛga lislaangã pa tõe n yã ned woto n bʋ zug woto bala rel lame t'a bãng bũ ning sẽn be ne tõe yem tɩ pipi soaba tõdgame pa rat hijab wã tɩ yẽ me gom n gom n gom n kong sã n yaa woto yiib zĩig beene la ne rẽ fãa f na modg n ba t'a ning hijaba tɩ yaa wẽnnaam dĩinã n sagde fo sã n daa yẽ n bas yaa tɩ yã wã me modgd yẽ me tõog tɛk yaa fo pa kõt yẽ n kõt yã wã yaa zĩ-kãngã pa tẽeg tɩrg ye ad n bɩ me sãn pa tẽeg tɩrga alkiyoom daare na n yɩ wugsugdɛ la sã yaa yã bãmba n tõdg la yẽ me maanda a tõog tɛka sãn tɩ beoogr ra yita na wã yãka nenga wẽnd sãn saka tõe n paama yiib zĩig wẽnnaam nengẽ. Rẽnd hijaaba wɛɛngẽ wã a pa reem bũmb ye, a pa reem bũmb ye. D sã n tõog n dɩka hakɩɩka, wallahi tõnd menga na n paama laafɩ. Wẽnnaam na n maneg tõnd vɩɩmã. Rẽnd d ma rãmba d bãnge tɩ pa tõnd saam dãmbã n lugl hijab tɩ yaa sul yelle, yaa Wẽnnaam dĩinã, yaa Wẽnnaam sagemde. Wẽnnaam maan d segl sõngo, Wẽnna baasd baas neere. Naam. Aywa, n watame rẽnd gom-kãngã fasemem n paasd sok baasdga yã wã soaba sokame. L'islam sãnda b gomda neba tɩ kũum kaalem rasmã tãabo tigm n maan doaaga, lislaangã pa sagle. Rasmã yopoe, lislaangã pa sagle. Rasm 40 lislaam a ka sagle, a pa goamã zug tɩ b maane. Sɩd yaa woto bala tɩ la neb sã n maan woto n nidg pãngã yaa yiis rɩɩb n kõ neba, la b maan woto n kõ neba tɩ b yaa n kõn paam yel-sõm baa kɩdga. Wẽnnaam kõn zoe b nimbãanega. Bãmb me sokda woto. Ma-biiga, lekr sẽn be be ka tõnd n na n gom gom-kãngã koe, yaa Wẽnnaam gomde, yaa nabiyaamã gomde alayhi salatu wassalam. Nabiyaamã sẽn maan kaalem pa tall dasmã tãabo, sahab sã n tigm n maan yelle. Abubakar sẽn maana a yɩ woto, Usman yɩ woto, sahab tɩrsa fãa, dĩinã nin-tɩrsa fãa, b rãmbã maanda doos wɛ la yãmb pã na n yã wɛ. Relle lekr sẽn na n lek yẽ koɛɛ-koɛɛga: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fahuwa raddun. Ned fãa mi yã wã wɛ. Ned sã n wa tɩ fabrik yelle n wa tõnd yel-kãngã pʋgẽ, nabiyaam teesame tõnd dĩin-kãngã pʋgẽ, dĩin ekuru ning sẽn pa tar kõom zĩiga, b sã n na n sog ekuru rãmbã fabrikda yẽ n bao zĩig n dagla pa tar zĩig ye. Fo n na pa paam zunuba, zunub bʋsra loog ne zunub kɛ. Rẽnd doosã maanega rasmã yopoe sari wã pa baood yẽ. Sari wã yeelame tɩ d maan doose. Bʋʋg nina a zakẽ wã yaa manega yella. Bʋʋg nina beeme n dat rɩɩb meng n dɩ n pa tar wɛ bao rɩɩbã n tɩ kõ t'a rɩɩbo sotrã pʋgẽ. N pa mi n togse Côte d'Ivoire neda sẽn na n maan kaalmã t'a biiga wa tɩ limam yetɩ laji doa laji sacrifice, on va faire ça ici, on va faire. Ned ka be n yetɩ pa tõe dɛ tɩ neda bii zĩig sĩnd wa fasemam wɛ. Neda biiga yika n dɩka lora yaa n sagl mui sẽn ta yonda tãab yaa la sɩkr yaa la a bao enveloppe noir yaa n bʋʋg ned ning sẽn gomd woto n tɩ kõ zake yẽ sẽn tʋg n lake bõe la wɛ yaa ligd sẽn tõe n ta tus 40 ne mu yondo la a wa misrã wã tɩ gese. Wallahi, mon gars là, il a bien compris l'islam, hein. Yã wã fasem l'islam dao pa maan ka baa fɩ pa maan ye yaa yẽn pa mi n kõ tɩ dɩt wã la d yetɩ maane yãmb pa yãnd la. Relle tõnd me sãn ka maan ne n kõ tɩ b zagsẽ wã yaa nina na wa ne tahbiba tɩ b maan wɛ. Sinon lislaangã pa sagl yel-kãngã ye, lislaangã pa sagl yel-kãngã, a pa Wẽnnaam dĩin ye. Wẽnnaam sã n sakɛ bʋgẽ a rɩɩbo lɛɛrã yaool n loogame la. Aywa, relle tɩ rɩɩba do mariasa rɩɩba do relle zĩ-kãngã mosã wã b sã n yaa neb yaa tɩ b na n wa kõ fa rɩ koɛɛngã n yaa basbɩyam bũmbu rẽgd sẽn ka be be f sã n data f rɩtame wɛ. B sã n kõ tɩ f rɩ koeems rãmba n yaa basem yam bũmbu musib sẽn ka a pʋgẽ fo tõe n dɩɩm wɛ. A sãn ka basem yam dɩɩbo m yaka sã yaa sɩda tõnd ninga doosa wɛ zemsame Wẽnna barke tɩ f bao menga den la darara wala dirara. Wẽnna kõd yiib zĩga, Wẽnna kõd yam sõngo. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. وانا ريغ تودما وانا ما نسيغل سونغو وانا باهد نيري وانا زمسد ني صواب رل gom baasdg mosa mi kam tɩ sõm n paasa koɛɛ be tɩ zãma wã ra wa yik ne gẽdg ye mi kam tɩ ahlul kitab rãmba b fur yella b sẽn goma hal n wa pʋd rɩɩb yelle. Tõnd me la mi tɩ ahlul kitab rãmb tara yɛl n maane wala Noɛl dɩɩbo, Pâk rɩɩbo, 31 rãmba wã fãa baa ye pa b dĩinã yelle. Rɩkã yaa buudã fãa yaa rɩɩb n yaa haram, l'islam pa sõm n lemba baa ye. Yaa bala yaa yɛla bãmb n dɩk n kẽes b dĩinã pʋgẽ. Alquran goma yɛla yiibu tõnd lislaamã ne bãmb soka wilg tɩ yaa halal ne tõnd tɩ tõe n maan yel-kãngã tɩ basem yam sã n beem. وطعام الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من النساء رل أبريبو هي ريب نين هم بايا زيرين بيدو بام ديكن كيس بدين بوغي الإسلام بصوم من دين باباي la rẽre fãa sẽn be b rũndã rũnã yaa basem yam sẽn na n be rɩ-kãngã yõsa nebã mi n maan tɩ b soobo bõe rãmba sẽn ka b dĩinã sẽn sagle wa 31 rãmba l'islam pa sõm n dɩ yẽ wɛ. La wã wã n ya wala wã fãa yaa basem yam be be la f tõe n dɩkɛ basem yamã n ka be b zãag f meng ne kɔa wala rɩ-koeems rãmba b n na n kõ fo tɩ yaa wa fur sababo yẽ ne 31 rɩɩbã zãra taaba bala 31 wã pa bãmb dĩin ye. Yãmb pa yãnd be bãmb n fabrik yɛl ning n kẽesa zĩ-kãngã l'islam mi n yetame tɩ a tɩ la b yetɩ woto wã pa rɩtẽ yẽ pa b dĩinã yelle yẽ yaa sẽn fabrik n kẽese n wa yaa fabrication buudã fãa bɩ d zoe n zãage la sẽn be b ka wã mengã n pa tar basem yamã ninsaal sãn yõka meng bala kell n maan ãdem-biinem ne taaba yẽ sõma n yɩɩde wẽna maan segl sõngo wẽna fasemdo. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.